Freni bulurum ulan ben burada. Hadi be! Motoru Korkma, stope. korkma, öyle bir bulursun ki ikinci freninden takarsak şeylerce. Ön freni bırak indiği gibi. Hadi sana be! Tamam zaten geri çekemezsin artık savaşı. Hadi oğlum. Bırak ön freni bırak. Bırak ön freni, arka frenle. Bırak Haydi. Arka fren. Bana bu. Ulan ne var onda manyak? Hiçbir şey yokmuş ama başta orada. Yürü oğlum. Bravo. Durun orada durun. Bak çıkan olmaz abi. Çırak var çırak. Benim lastiğim yok. Hızlanamam buradan. Nasıl kaçıyor? Çocuklar kızarır. Ayaklık yok bunun. Bak çıkan olmaz abi. Çırak var çırak. Benim lastiğim yok. Hızlanamam buradan.
nasıl geçiyor?